Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Quilapayun nisqata imarayku kay suscriptor Pedro González nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay Chile suyumanta qillqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runas Quilapayunmanta. Imarayku chay yachayta ñawriytawan hap'ikusun umanchis. Chay yachayta ñawriytawan yachasun imaynatachus kawsarinku kay Quilapayun takiyniwan kay kawsaypi. Hinallatataq kay Aulluchar p'unchaypi yapachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman. Pichus chaski apachimuanku paykuna kanku. Melan Neko, Karen Ochoa, Vladimir Ibáñez, Dames Kusainova. Allinchamusqas kachunku paykuna chantapis paykunata mañariyman qhawarinankuta kay kanal chay chhika videos karisan qhawarinankupaq. Hinallatataq paykunaqa mañarimunkuman ima takitachus qhawariy uyariy munanku noqa apamunaypaq uyarinanchispaq qhawarinanchispaq. Kunan parlaris Castilla Gallupi Zuna Masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Quilapayún a petición del suscriptor Pedro González. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este grupo. También pedir a todos los hermanos chilenos y aquellas personas que conocen al grupo Quilapayún que comenten todo lo que sepan. Así vamos a conocer un poquito de la vida artística de Quilapayún. También hoy miércoles quiero mandar un saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Melan Neko, Karen Ochoa, Vladimir Ibáñez, Dames Kusainova. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos en su diversidad de géneros musicales de los artistas. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Vamos a ver la canción Oficio de Tinieblas por Galileo Galilei. En quechua sería Galileo Galilei Tutamanta Llank'aj. Y como siempre lo que yo entienda, piense o sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, umachakuspa, imatachus sientekunkichis unquykichis ukhupi, chayta nimunkichisman chaskispi, kunan qallarina qhawariyta, uyariyta kay takiyta. Una campana. Es como si llamasen a la iglesia, no lo sé. Quilapayún, Oficio de Tinieblas por Galileo Galilei, Desiderio Arenas Patricio Juan. Será el compositor Desiderio y ha puesto el título Oficio de Tinieblas, no lo sé. Ustedes ya me comentarán, las personas que saben más de Quilapayún y sobre este compositor, ¿no? Patricio Juan. Por el apellido debe ser descendiente de una cultura asiática, no lo sé. Ustedes también sabrán. Noqanini llaqtamasis kay takiy runa, takenqa uj arawita pichus qillqarirqa kay runa Patricio Juan nisqa. Kunan uyarina imanispachus takimunqanku. Uf, ya la música me pone en suspenso el cuerpo, ¿eh? No sé por qué se me viene con esa música la película Cuculi. Había una parte de esa película, un suspenso porque algo tenebroso iba a pasar. Algo iba a pasar con la muchacha Cuculi. Y eso se me ha venido en la imagen con esta parte de la música, no sé por qué. Noqanini llaqtamasis. Uj película kanman, imaynatachus uj warmi kawsakurqa, chaypi chay takiy kallarqataq kikin hina. Chaypi imarayku chayta yuyarichiwan? Chay warmita ñak'ariypi kawsaynin kanman karqa, chayraykus chayta yuyarichiwan. Kunan uyarina. Mucho suspenso. Ancha manchiy niyman, ¿eh? Ptolomeos. Es como diálogos que va a ser, no sé. Que podamos tener del hombre es del hombre en sí mismo. Que a veces sufre el concepto al ser confrontado con su concreta modalidad de lo visible. Es como decir, una polémica es como un problema que quieren resolver dos personas, pero en este caso es el hombre mismo en sí mismo, es como decir el hombre con su yo, ¿no? Y con su yo interior. No lo sé, por el momento así lo entiendo, no sé si ustedes lo entienden así. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy kanman, kay imaynatachus kay runamasinchis o tukuy niyman kay kawsaypi kawsanchis. Qhawakunchis chayman hina ukhunchista mana qhawanchischu. Wakinkuna qhawaspa maqanakunmanpis hina, imaraykus sut'ita riy munaspa, y chayta niy munani noqa kay uyarispa. Ichapis waj hina qankuna t'ukunkichis, nimunkichisman kunan uyarinallapuniya. Yo sé que el camino más corto entre dos puntos luminosos pasa necesariamente por la sombra. Que no es sagrada la inmovilidad. Porque la creación es un acto y el acto es. La idea en constante movimiento. Bueno, es una canción que a mí me hace sentir escalofríos de impotencia, porque en cierta forma nosotros somos como pequeños creadores. Tenemos una idea, queremos realizarlo, tenemos que movernos, tenemos que activarnos, tenemos que hacer el acto. Es como cuando nosotros hemos aparecido en este mundo. Quizás nuestros padres se han unido y han tenido esa idea de ¿por qué no tenemos un hijo, no? Y luego hacerlo, y luego tenerlo, hacerlo realidad. Lo mismo pasa con este mundo. Alguien, algún, mejor dicho, alguien que es supremo, ha tenido esa idea de crear. Y luego ya saben cómo ha creado. Según todas las religiones, se ha creado de diferente manera, pero ha habido una creación. Pero al mismo tiempo, nosotros podemos crear conciencia en este mundo para tener una vida estable. Pero si esa conciencia no se activa en todos, no va a haber nada. Es como yo quiero aquí en este canal unificar casi a todos los países de Sudamérica mediante la música y aquellos países que quieran unirse de centro, norte y Asia y Europa. Aquellas personas que son conscientes de que necesitamos vivir en paz. Para hacer eso tengo que hablarles de mis ideas, de mis pensamientos. Quizás a todos no les guste, pero ahí voy, me voy activando. Es lo mismo, ¿no? Pero en este mundo casi la mayoría Trabaja para la oscuridad. Todos son unidos, pero trabajan para una persona o para cinco, para tal. ¿Será que en algún momento trabajemos para todos? No lo sé. No sé si estoy hablando por demás, pero ahí va mis ideas y mis pensamientos. Noqa nini llaqta masis, kay taki nin. Kay tutawan k'anchaywanqa khuskallapuni rinku. Chanta imaynatachus noqanchis rikhurimunchis kay pachaman, tatanchiswan mamanchiswan parlarikunku ninku, ichapis wawanchis kanman, ruwasunman uj wawata, ruwanku chayman rikhurimunchis. Imaynatachus kay pacha uj wiraqocha nin, noqa ichapis kay pachata ruwayman, sach'asniyuq, runasniyuq ruwan. Chanta imaynatachus wakin runas sumaq kawsay apaymunanku, t'ukusqanku nimunku. Chayman hina kuyukunku kay latuman haqay latuman runawan parlaspa. Imarayku sumaq kawsay mask'aspa. Noqapis imaynatachus munani kaypi tantayta kay suyu Sudamerikamanta tantasunman sumaq kawsay mask'anapaq kay taki yuyarispa kusacha kanman. Noqa munani chayta, tantay tukuy suyusta. Chayman hina ichapis riqsikusunman wawqi hinas kawsanapaq. Kay pachapi imaginachu, wakin runas askha tantakunku uj iskay kinsa runallapaq llank'anku, manataq uyarinkuchu waq yachaykunasta. Imarayku charaykus llank'anku kay charaykus llank'anku tutayaspa nin, tutayan ñapis qallarinku llank'ayta ninku, mana sut'ipichu llank'anku. Charaykus ichapis kay taki hina nin, Kunan uyarinallapuña. Me hace sentir algo rara la canción, ¿eh? No, no sé explicarlos, pero... Fue concebida imagen y semejanza del pensamiento de Dios. Si el pensamiento tiene trayectoria elíptica, la Tierra es un pensamiento que gira alrededor del sol. Bueno, ellos explican de diferente manera lo que yo les he explicado de diferente manera. Pero ahí va la idea, ¿no? ¿Ustedes qué piensan? Comenten, eso es importante. Qankuna uyarinkichis ñawirinkichis imaynatachus noqa nini wiraqocha kay pachata ruwan kikin nimun, ichapis qankuna wajina t'ukunkichis noqamanta waj runamanta chayta qhelqarimuychis noqa ñawirisi chayman hina imarayku kay hina t'ukun nispa astawan noqa umachakusaq kunan uyarina. Es como si hubiese algo ahí, ¿no? En la música, es como si algo se estuviese creando dentro de la música. ¡Wow! A mí me causa nostalgia, impotencia, pero al mismo tiempo digo, ¿qué es lo que quiere transmitirme esta canción? Porque tengo una mezcla de emociones y no sé qué es realmente. Noqa nini llaqta masis, kay taki uyarispa, kay ukhuypi wajinata sientichiwan, wajinata umaypi t'ukuni. Imaniway munan kay taki nini. Mana yachanichu uyarinallapunia. ¿Qué puedo decir yo contra todo lo que han dicho? Así que me quedo calladita. Va por ahí lo que les he explicado, lo que siento. Ustedes ahora pueden también analizarse su vida con respecto a esta canción, porque en sí es una lucha constante del hombre consigo mismo, pero al mismo tiempo no es fiel a él mismo, es fiel a otro ser. ¿Ustedes saben a qué ser o no lo saben? Vaya incógnita, ¿no? A ver, ya me dirán. Noqa nini llaqtamasis. Imatan iman kay sut'illata qillqarimunku tukuy t'ukusqankuta. Noqapis kikinta hina t'ukuni. Chayman hina nini qankuna qhawarikuycha kay ukhuykichispi imayna kawsankichis, imayna kankichis, chantapis pita qhatinkichis, qankunallatachu qhatikunkichis u waj runatachu qhatinkichis. Ancha kay umachakunapaq, Chayman hina nimuychis kunan uyarikunallapuni. Wow, si yo quisiera explicar cada palabra, este video sería más largo que no sé qué. Pero ustedes pueden buscar cada palabra en internet y descifrarlo. Noqa nini llaqtamasis kay sapa qillqasqata noqa nimuyman yachasqayta uqankuna nimunkichisman kusachakanman. Imarayku ancha hatunman tukuchisuman kay videota. Chayraykus qankuna may yachankichischu imaniy munanchu sapa qillqasqa mask'aychis internet. Chayman hina astawan yachayta wiñachisun kay umanchispi. Wow. Parece una trabalengua, pero no lo es. A las hogueras inefables que nacerán entre el pánico, que vestirán la crítica por los que renacerán desde la eterna oscuridad. Los próximos 10.000 años, por aquellos habló. Yo creo que ya estamos viviendo el infierno. Nos estamos quemando en la hoguera entre nosotros mismos por todas las cosas que se ve en este mundo. Quizás necesitamos realmente que pase algo apocalíptico para vivir en paz. Porque yo creo que la vida misma es un infierno. ¿Por qué? Porque realmente no somos fieles a nuestras ideas, a nuestros pensamientos, a nuestras enseñanzas. Somos fieles al signo, ustedes ya saben qué, y de todos los países. Nos movemos por eso. No nos movemos más por otra cosa, ni por amor, ni por humanidad, ni por nada, simplemente por eso, porque hemos dado un valor incalculable a ese signo. Bueno, ustedes también comentarán sus pensamientos aquí, o sus ideas, o lo que quieran decir. Noqa nini llaqtamasis, kay pachapi kanman uj lawray maypichus k'ancharin, maypichus chaypi noqanchis kay aychapis imaynatachus nina patapi kankakun kikinta kankasunman, no kankakusunchis noqanchis. Imarayku manaña runaqa kuyukunchu munakusqanrayku, khuyakusqanrayku, Runamasinrayku mana kay pachapi kuyukunku qolqerayku. Qolqerayku tukuy ima ruwanku. Qonqanku imatachus yachachinku mamanku ama qhellakaychu, ama suwakaychu, amataj llulla kaychu nispa ninku. Chayta tukuy sumaq yachaykuna qonqaytawan tukuy ima ruwanku. Chayraykus aycha hina kay pachapi kakusanchis. Ichapis kay kawsay chinkanan tiyan watej kawsay kananpaq sumaq, o sea, sumaq kawsay kananpaq. Kunan uyarina. Estos oídos puros, santos, habrían de irse un día de afirmaciones tan irresponsables, desmovilizadoras heréticas, contrarias a las políticas de la Santa Iglesia caótica, monopólica y decide estos oídos. Más claro, ellos lo dicen, ¿no? Con sus palabras. Y yo los explico con mis palabras y mis pensamientos. Y ustedes que expliquen también o escriban lo que sienten, ¿no? Chay ñawrichis llaqtamasis, imatachus niykichis chay nimunku paykunapis. Noqa t'ukusqayta uyarispa nimuykichis. Kunan uyarina. El monopolio, se está globalizando. Lo mundano, peor. Pero vemos qué hacemos, ¿no? De la Santa Iglesia caótica, monopólica mundana. Sin embargo se mueve, porque en ese sin embargo se resume toda la cuestión, a pesar del silencio impuesto verticalmente. Sin embargo, sí. Yo creo que por eso me sentía así con la canción. Es para mí una canción que me hace pensar en la vida que estoy llevando, y qué voy a hacer con mi vida, si voy a seguir queriendo hacer realidad mi idea de querer buscar unión, paz. No lo sé, pero creo que yo voy a seguir con mis ideas, con mis pensamientos, porque no hacen daño a nadie. Más lo contrario, busco todo lo bueno para el ser humano. Y se me hace un nudo en la garganta porque leer esta canción es doloroso. Guau. Noqa nini llaqtamasis kay takiy uyarispa sonqoy nanawan. Imarayku noqa nini imapaq kawsani, imata ruwasaq, tapukuni. Chaymanta nillanitaq ichapis noqa llank'anay tiyan astawan kay runa masiyta yachachinaypaq, kuska kananchispaq, sumaq kawsay mask'anapaq, tukuypaq. Chayta munani. Chayta munaspaqa mana ni pita llak'ariypi kawsachinichu. Chayraykus noqa ñawpaqman risaq. Chay takiqa chayta t'ukuchiwan umaypi. Qhawarina, De las heridas que puedan herirse y aún de los muertos que seguirán muriendo. Sin embargo, siempre sí, Epure si muove, sí. Wow. Bueno, yo no sabía que iba a llorar con esta canción, pero ya saben, las canciones eso es lo que hacen, lo que nos transmiten. Oh, Quilapayún, un gran grupo. Grupo que es parte del pueblo, la voz del pueblo, que nos quieren hacer despertar a aquellas personas que aún están durmiendo. Esperemos que despierten antes de que sea tarde, ¿no? Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este video para que ustedes vayan a suscribirse si quieren, a escuchar la canción sin ninguna interrupción. Ya ustedes deciden. Hasta aquí, hasta otro video, gente. Llaqtamas qankuna uyarinkichis kay hina takiy sonqoyman chaytawan waqachiwan hina uyarinchis kay takiykunas ancha ñak'ariywan, Chantapis kay grupo Quilapayún nisqa sumaq takiy runas paykunaqa llaqtaqpata simin nisun imarayku paykuna takinku tukuy yachasqankuta imaynatachus kawsakurqanku llaqtanku. Chayman hina nini kay link saqesaq maypichus kay canalpi qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq qhawarikunaykichispaq. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkusun.